Ah, bajogetnyo dah, Uni ya. Ah, kok makan ndak bisa joget tu dah, makan angguak-angguak, angguak-angguak balam sajo lah ya. Oke, di siko ado teh talua, 15 lenggek ya. Yeah, ayo. Hey. Sabar, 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 sabar. Goyang, goyang. Oke. Ah, yeah. Ah, damikian lagu ambo, Sangkek Ambo Masih Gadih-Gadih Dulu, ya. Iko tahun lagu ko tahun 2000 dulu, 2002, ya. Opetra Sayua Lalidi Pucuak Barancih. Alhamdulillah, lagu ko lah sampai kini masih tadanga-danga tu nyabuan urang, eh. Alhamdulillah. Baik, uni-uni, uda-uda, beko nan ka malagu buliah ya, Pak. Kito bagoyang, Pak, ya, uni, ya. Wen, ya, Wen. Ba, tambuah, Wen, ko, beko sajo kita lai. Oke, baiklah, para hadirin, untuk sementara saya break dulu. Nanti beko ambo agiah kaset terbaru ambo, ciek sorang beko gratis ya, ambo bagi beko ciek sorang. Tapi ongkos cetak 15.000. Samo, indak malah. Ayo.